Minam i om takteh a leitang om ding, a mi om ding, a lai om ding, a pau om ding hi inah, tua sungah a pau tawh kisai i buai mahmah laitak hi in, Lamka lamah Sia Dal Sian Pau ten tu laitaka lai pian deihtaka a nawt laitak uh, a thehthang zak laitak uh hi inah, thusian nang pia kawikawi, tua zong i zang pah hehu kei zong inah, minam khatin lai nei hang ci inah, namdangte mai-a lah theih dinga a ngaihsut hi. Hitaleh tua i zatzat Zolai pen lungdamna thu i hong hinkhiat Zolai, lungdamna thu in hong keuhkhiat ei Zolai hi man inah tua mah i buaipihpih hi a. Kawlgam ki-ukna a lem loh takteh Zolai in sanginn sung pan kihawlkhia zelin, ki-ukna hoih takteh sanginn sung tung zelin, a kihawlkhiat simin biakna pulpit in tung den inah, biakna in i kepkep ahih mana tuni ciang dong khuasuak hi inah, kumpi sung parliamentary peuhmah pen Zolai in mun ngah ngei lo. In ken zong article tua tawh kisai tampi zong ka gelh ngei khat om inah, biakna sung mah pan inah hong piangkhia Zolai pen gal hong tai in biakna sung mah kisel zel. Kawlzang bangah tua summer hun tak ciang inah a munmun a phualphual ah Zolai pen kisin tangtang inah, kham lama omten tua zah khawpa thupitna zong kitam thei lo hiam? Sanga tawh tan li ciang tawh ei kinamtak zo pha mahmah i cianga, Kawlzanga ten tua na buaipih mahmah tua khat. Tua khit takteh Zolai tawh kisai inah i lungsim kigawm thei mahmah lo inah, Jesu min gelhna bekbek ah zong ut ut a gelh mai hi ciam maw? Tua teng mahmah zong i minam dan pen lem het lo e. Et bek a lem lo mahmah hi in, tua teng a kisuahto a toto pai toto pen bang le bang le ci-in ZCLS in zong vaihawm in, Mizo gam ah i sanggamte, Manipur i sanggamte, Kawlgam ah om i sanggamte, a dangpi zong thei nai kei hangin, Jesu min gelhna vai bekbek proper name nangawn ah zong kituak thei lo lawmlawm i tuahtuahna ciatah Zolai tan li ciang bek a sin hi hang, kikim lel hang cih lungtang tawh kithumang mel loin kizakzak gawp, i zongsan khat at gawp i takteh lem kei ci-in ah kinak gen mahmah inah, 2018 kum Galilee kumcin CY takteh thu kikhen tatin, bang le bang le tua kipan inah Jesu Khrist zang ding, si tawh Khrist lo ding, ke tawh Khrist ding ci-in ah kikhen tatin, tua zong a tawpna kiphulphul inah Bible Society of Myanmar ten zong tua a nunung penpen Korea pana hong kikhenkhiat Lai Siangtho zong Jesu Khrist hong zang ta ding hi, hong zang ta hi ci ngel ing. Jesu Khrist hi nawn lo maw? Tua hong zang hi ci ngel maw? Tua pen a kizang hi ta. Tuate 2018 kum panin ah Dr. Mangno pen Lai Siangtho tei dinga kizang hi in ah, ken bel second Kam Kho Thang ka ci hi in ah, second Adam Jesus i cih dan in ah second Kam Kho Thang a ka tuat mai hi in ah, Topa'n thupha hong pia in ah, aman thuciam thak zong version thak a luan thak tawh hong tei in a man khin ta. Tua khit takteh thuciam lui zong tun hun khat na buaipih mahmah ta hi in ah, tua zong amah mah le Bible Society kikal ah ZCLS in a sepna hi in ah, amau ZCLS in a vaisaina nuai ah Zolai peuhmah pen luan khat a luang ding, word list hi, tua pen word list hi ta in ah, a halte a gawmte peuhmah pen man mahmah kei ci-a hong gen thei ding generation thak a pian ciang tua i zat pen zang nawn lo ding hi lel le hoih ding hi. Tuahtuahna ut bangbang gelh ngei lo ding. Ei Zomi ten bel thakhat tua bata pe le kam let pahpah in ah, an ka ne ding uh hi cih khong pen, kan ka zang ding uh ci tete, Kawlte pau pen zang a ci ziauziau ta mah bang a. Tua dante a lem loh nang, a lem loh luai takte lah i ni ci in ah, ZCLS vaihawmna tawh Zolai tonggolh, Zolai grammar pen Dr. Mangno mah ama i siamna teng mah kizangsak in ah, ZCLS i copyright ding tawh aman hong bawl in tua zong gam sung tek kithehzak a kihawm mang khin ta, Zolai tonggolh. Tua bulphuh a i laigual ding, tua bulphuh a laimal gawm ding hal ding ci in ah, tua pen pi dan a kizat sawm hi phutphut ei ve. In nangte khangthak ten khial lawmlawm hang e, man kei lua cih theihna hun a hong gen kik takteh lai le lai hi ven cin, ama pen zui photphot ni. Inn sang in ah vasa inn tung pan inn ka ciah takteh sava ci ni cih dante om luan loh nang in ah luan khat luan theihna ding zang ni ci in ah tua Zolai tonggolh kibawl. Tua pen a nunung penpen hi in. Tua khit takteh tua Dr. Mangno i hong bawl tua Zolai tonggolh pen TOT den a, siapipa gen ahi, TOT a sin, a kah ding khempeuhte pen sinsak ding ci-in ah tua kumcin delegate April kha nipi nihna amah maw a nung maw khat a ni thum sung maw Kawlzang a om pawlpi liante a sam dingin Sunday school ah a hilh sawn, a hilh ding siate TOT training pia ding ci-in tua lai mahmah zong a dang hilh lo ding Doctor Mang No man amah man gim ta leh a siam pen hi ta leh amah mah zangsak ngiat ding ci-in ah ni thum sung tua zong ama dingin ah program om gige hi-in ah tua ciang TOT training pia ding, tua den na pia sawn kawikawi ding ci hi phot in, den a siapipa i mung no gen tawh a thu a kizawi tawh ni ka gen hi. Tua khit takteh a kisam khat ah siapipa gen leh kumpi lam tawh kizopna leh ZCLS in bel kumpi tawh kizom lo a nasepna i ci a tuate gel kikal pen i unau pen thu i kimuh ding suak ven cin maw. Kumpi a te tuam, a pualam a te tuam hi den tua kikal a peace zang neu khat mang kizom zel maw. Ci dan in tua teng dan in ah Zolai paizia hi in tel khol kei leng lel tak aw cin tel mahmah leng Doctor Mang No bel bang i lai in bang quality nei mah ding, tan li ciang bek sin hi lawmlawm viang. Tan li ciang tawh kap thei hang a, Zolai kikhak thei hang a, nuamsa lai viang. Kah toto ding tan nga, tan guk, tan sagih, tan giat cih dong a, laibu sin ding a, i lawm mipil ten an na gualsa hi-in ah, tan li ciang tawh bek kituak kei mah ni. Hi ta se leh tua i laibu bawl pen Doctor Mang No man tampi tak na bawl toto hi-in, tua zong i lungdam. Hih bang dan a mici tuam, mici tawm, maw taw, Sia Mang No bang i neih khak pen ei Zomite angtan huai mahmah na hi cih tua pen ken tua teng hong gen dop hi.